Balod sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na po, alas 5:01. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madanangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, aldaw nin Martes. Ini po ang Bareta alas 5. Ako ang sindong tagapagbareta. Ako po si Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Para kay House Deputy Minority Leader as in Party List Representative Franz Castro, ang pagbasura sa gabos na drug charges laban kay dating Senadora Leila de Lima may kukonsiderar na trayumpo kan gabos na mga inakusaran as in ikinulong na dainin basihan sa irarom kan war on drugs kan nakaaging administrasyon. Tinawan doon ni Castro, long overdue o dapat kan enot pa na pawarang sala si de Lima. Malinaw para kay Castro na nagkaigwanin pag-abuso sa justice system para sa interes pampolitika. Katakod kay ni nangapudan si Castro na hidalion ang pag-usad sa kaso kaniba pang mga naging biktima kan drug war na pinunan sa panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi niya na dapat manimbag ang mga opisyal na responsable sa 7 taon na pagkakapreso ni de Lima dahil sa daing basihan na mga akusasyon. Mientras tanto mga tugang, para kay National Security Advisor Eduardo Año, dai maikukonsiderar na armadong pag-atake ang ginibo kan China sa mga soldados kan Pilipinas duman sa Ayungin Shoal. Sinabi ni Año na dai ini laog sa international definition kan armed attack siring man sa United Nations Charter as in Mutual Defense Treaty. Alagad tinawan doon kan opisyal na dakol na pigbalgar na international as in domestic laws ang People's Republic of China. Kasabay digdi ang paggamit kan illegal force, pagbalgar sa Convention on Collision as in International Convention for the Safety of Life and Sea, siring man ang Declaration of Conduct kung saan dapat ang gabos na member states igwanin self-restraint as in paggamit nin matrangkelong paagi sa pagpakaray kan dai pagkakasinabutan. Hinali na kan gobyerno kan Kuwait ang visa ban sa mga domestic worker hali sa Pilipinas matapos ang sarong taon na suspensyon. Ini kasunod naman kan kasunduan sa pagultanan kan Kuwait as in Pilipinas para ipagpadagos ang recruitment kan domestic workers matapos ang nagkapirang negosasyon. Sa sarong pahayag, sinabi kan Interior Ministry kan Kuwait
na nagtugot ang duwang nasyon na bumilog nin sarong Joint Committee manungod sa Domestic Labor Affairs. Magauuron man ang nasabing komite sa routine manner para masimbagan ang anumang issue. Kung matatandaan, sinuspende kan Kuwait kan Mayo 2023 ang gabos na bagong visa para sa Pilipinas matapos ang brutal na paggadan kan aki kan employer na Kuwaiti sa domestic worker na si Julibi Ranara. Nagkausa nin pagkalibong sa publiko ang magkasiblag na video ninda Executive Secretary Lucas Bersamin as in Defense Secretary Gilbert Chodoro Jr. Ini o enot nang nagbutwa kanakaaging simana ang pahayag ni Bersamin na nagsasabing posibleng misunderstanding ang kausa kung kaya nagresulta sa komprontasyon ang sitwasyon sa Ayungin Shoal na ikinalugad kan mga soldados na Pilipino. Alagad sa latest statement man, ipinahayag ni Defense Secretary Gilberto Chodoro na tinuyo bako aksidente asin bako misunderstanding ang nangyaring insidente sa Ayungin Shoal kan Hunyo 17, 2024 kung sa insarong Navy personnel ang naputulan ni Goramoy dahil sa agresibong aksyon kan China Coast Guard. Sinabi ni Chodoro, base sa naging pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dai nagbabago ang polisiya kan Pilipinas manungod sa issue sa West Philippine Sea asin dai isusuko kan Pilipinas maski sarong pulgada kan teritoryo kan nasyon. Ibinasura kan Court of Appeals o CA ang petisyon ni dating Bureau of Corrections o Bucor Chief Gerald Bantag para i-dismiss ang mga kasong murder na isinangat laban sa iya may koneksyon sa paggadan sa radio broadcaster na si Percy Lapid kan Oktubre 2022. Sa apat na pahinang desisyon na ipinalawas kan Hunyo 19, pinagtibay kan 2nd Division kan Court of Appeals ang kasuguan kan Las Piñas Regional Trial Court na nagbabasura sa motion to quash ni Bantag sa mga kaso asin warrant na inisyu para sa iyang pagkakadakop. Inagyat ni Bantag ang desisyon kan RTC sa rason na dainin otoridad o kaya jurisdiction ang Department of Justice para maglatag nin murder charges laban sa iya. Sinabi man kan dating Bucor Chief na ang Sandigan Bayan ang may jurisdiction sa kaso dahil siya sarong Bucor Chief kan na makomit ang pigsasabing krimen. Base man sa korte, dahil sinunod ni Bantag ang procedural rules sa paglatag nin petition for certiorari dahil nagpalyar ini na makapag-secure kan conformity kan Office of the Solicitor General. Matatandaan na hampang si Bantag sa iba pang murder complaint sa Muntinlupa Court para sa paggadaan sa preso sa bilibid na si June Villamor na pigsasabing nagsirbing middleman sa paggadaan kay Lapid. Nag-issue naman ang korte kan Las Piñas asin Muntinlupa kan warrant of arrest para sa pag-arestar kay dating Bucor Chief na si Bantag. Nakatalaan na magsangat nin mas dakul pang kaso ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC laban kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ini matapos na mas naging malinaw pa ang koneksyon kan alkalde sa illegal na Philippine offshore gaming operators dahil sa nahihiling na digital footprints as in paper trail sali sa duwang scam farms na sa indang sinakyada. Ginibo ni PAOCC spokesperson Winston Casio ang pahayag nagkaperang aldaw sana matapos na maglatag ang ahensya nin kasong qualified human trafficking na dainin magkakanigong piyansa laban kay Banban Mayor Alice Guo. Katakod kay ni
ini may posibilidad pa na makasuhan si Guo may kinaraman sa illegal pogo sa Porac. Sinabi man ni Casio na ang mga dokumentong nakuha hali sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR asin mga dokumento may kinaraman sa Baofu Lands Development nagpapatunay na primary enabler si Guo kan illegal na pogo sa Bamban asin Porac. Saro sa dagdag na katibayan na nidiskubre iyo ang mga litrato ni Guo kasabay ang sarong Cassandra Leong na ipigkonsiderar na person of interest sa nasabing mga kaso. Pigtawan pagmidbid ang dakulang kontribusyon kan mga marino o seafarers sa nasyon. Ini bilang parte kan selebrasyon kan Day of the Filipino Seafarers kung saan nagdulot nin burak ang Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration asin Maritime Industry Authority sa bantayog ni Dr. Jose Rizal. Kasabay na nag-atendir ang mga kadete hali sa Philippine Merchant Marine Academy o PMMA na nag-aktong honor guards. Sigun kay Marina Administrator Sonia Malaluan, dai matatawadan ang kontribusyon kan mga marino sa pagtabang na umangat ang ekonomiya kan Pilipinas. Sa giraray na pig-inganyar kan Office of Civil Defense o OCD na gamiton ang Hazard Hunter PH app na nagtataonin hazard information asin assessment para maaraman ang distansya kan sarong propriedad sa peligrosong lugar. Ini sarong web-based application na magsisirbing giya para aramon kung an sarong harong o kaya propriedad nasa peligrosong lugar arog kan fault line, harani sa bulkan asin nasa danger zone. Sigun sa OCD, katuyuhan kini na matawan impormasyon ang publiko sa mga pigaapod na natural hazard para makapagplano asin makapagpreparar sa anuman na peligro. Makakatabang ini sa mga property owner, siring man sa mga nagpaplano na bumakal nin daga, land developer, planner asin iba pa na aramon kon peligroso ini para sa saindang planong investment. Nangapudan ang sobra 30 na Filipino-Chinese Business asin Civic Federations na punduho na ang Pilipinas asin China ang saindang sintikan. Sa sarong pahayag, sinabi kan grupo ang saindang pagsuporta sa katrangkiluhan asin pagkasararo kan duwang nasyon. Dagdag pa kaini na ang bilog na Filipino-Chinese community nagtutubod na sa sarong matrangkilo asin masinabot na paghururon pwedeng matawanin solusyon ang nabibilog na iwal kan Pilipinas asin China. Enot kay ni agresibong hinaras kan mga tauhan kan Chinese Coast Guard o CCG ang mga Pilipino na nagkukondukta nin rotation asin resupply mission sa Ayungin Shoal duman sa West Philippine Sea. Mientras tanto, mas halangkaw na budget sa 2025 ang ipigbubusol kan Department of Agriculture o DA para sa pagpapahiwas kan post-harvest facilities as in farm-to-market roads sa Pilipinas. Sigun kay DA spokesperson, Assistant Secretary Arnel de Mesa, kasabay ini sa estratehiya kan ahensya para masimbagan ang production losses sa mga umahan. Kasabay sa budget proposal kan DA ang 13.1 billion pesos na pondo para sa post-harvest machinery, equipment as in facilities. Mas doble ini kumpara sa presenteng pondo na 4.2 billion pesos. Apwera sa mga post-harvest facilities, ipigbubusol man kan DA ang 50 billion pesos na pondo para sa farm-to-market roads o kaya FMR na mga proyekto.
Mga tugang, iyan ang inisyal na bungkaras kan mga barata sa lado nasyonal. Mabalik kami, makaliis lang ang mga pagiromdom. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, diskarting uragon ang kaipuhan. Diskarting Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Abot kayang gamot na singbisa ng branded? Mag-Actimed by Generica Drugstore. Sa Actimed Quality Generics, abot kaya ang ginhawa. Punta na sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Siniguro kan Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mga lakdang asin kahandaan kan saindang mga tauhan laban sa anumang klase ning kalamidad sa nasyon. Sigun kay DSWD, Undersecretary Diana Rose Cahipe, padangko sa nispersos kan ahensya sa paghahanda para maitao ang pangangaipuhan na interbensyon sa mga pamilyang posibleng maapektaran kan kalamidad arog kan bagyo, linog, sulo asin iba pa. Apwer sa mga local government unit o kaya LGU, katuwang man kan DSWD ang international partners as in private sectors na padagos ang pagtabang para sa mga Pilipino. Nagigibo man ang DSWD ninsarong makabagong tool o an advanced data gathering for assistance preparedness for protection o kaya AGAP para sa pagkuha o pangangalap nin data as in impormasyon sa mga insidente nin kalamidad. Sa giraray na kinarampag kan kilosang Mayo 1 ang gobyerno sa pagkapindyente kan legislated wage hike na makakapagtao kota nin halangkaw na sweldo sa mga obrero sa pribadong sektor. Sigun sa grupo Bako Marhay na napindyenteng marhay ang legislated wage increase sa Kongreso dahil kay puan ining marhay kan mga obrero. Ini sa tahaw kan sunod-sunod na paglangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo, pangenot na barakalon asin bayad sa serbisyo. Sa ngunyan, mantinidong pending sa Kongreso ang legislated 150 pesos na across the board na taas sweldo para sa mga obrero sa pribadong sektor. Posibleng gamiton bilang eskwelahan ang mga edipisyo kan Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub sa Porac, Pampanga. Ini ang sinabi ni Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC Undersecretary Gilbert Cruz sa oras na makompleto na ang proseso sa pagkumpiskar sa lugar. Sigun kay Cruz, mauot kay ni na mapakinabangan pa man giraray ang mga edipisyo na enot ng ginamit sa illegal na aktibidad kan mga sindikato. Sinabi kan opisyal,
Na siring ini kan ginibo sa mga enot ng nadiskubring pogo na pigagamit ngunyan kan Department of Social Welfare and Development o DSWD asin maging kan Department of Justice o DOJ bilang opisina. Ipinaliwanag man ni Senador Sherwin Gatchalian na napapasirarom kan government control ang sarong property kapag ini napatunayan na ginamit sa kriminalidad, partikular na sa human trafficking. Bareta sa ibang nasyon, nagpahayag na ng interes ang Israel sa panibagong ceasefire drill proposal kan United States. Ini ang ipinaabot kan mga opisyal kan Israel sa mga mediator na nasyon na Qatar asin Egypt. Erot nang sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na handa ining makipagkasundo sa Hamas para sa pagpapalibre sa mga bihag. Kinontra naman kan Hamas ang nasabing pahayag na ini ni Netanyahu dahil garo partial agreement ang gusto kan Israel kumpara sa gusto ninda na full ceasefire agreement. Bareta sa lado kan Karawat, dainin plano ang Gilas Pilipinas na magdagdag pa nin mga parakawat para sa pagsabak ninda sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Riga, Latvia. Sigun kay Gilas coach Tim Cone, nagdesisyon ang kupunan na day na ninda sa salidahan si Scottie Thompson na nagsapar nin back injury. Sinabi niya na maski 11 ang sa iyang parakawat, daiman na hiling na kulang sinda dahil bako man gabos na mga parakawat sa iyang gagamiton. Nasa 8 sagkod siyam na parakawat ang sa iyang pigre-rotate sa iyang mga kawat. Yan po mga tugang ang detalyes kan mga baretang unyan para sa aga. Mga bareta pong maruluwas sa mga periodiko nasyonal. Alagad enot na po nindong nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang bareta alas 5. Ronald Baldo sa lado technical, Jerome Martinez sa IT, Shara May Leron sa production department. Sa pangalan po kan mga nagsurat kan mga bareta, tuwang-tuwang News Director Mar de la Cruz asin Jenny Balyaran. Ako po sa indong nakaibahan sa pagbabareta sa ngaran ni Sir Pio Fernandez. Ako po si Joshua Bino. Salamat kan sa indong pag-antabay. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang